Ya. Mau ngai la o le makua pe ia ngi le fa pe fa ku ka usavi. Yo. Ya nei vaenga na awanga I fale ia tau tuana lau saunga le mu. Saunga le mu. Tau a beina o lau ta vale o le fa malo mo nei fa na wa onga o nei pe ia tele wa onga sa fe ngai matuinga. Tuinga o tama itai mo le kanesa. Ya. Se fulu tolu I se fulu walu tau sanga pe fa pe sa o la mai tau. Ia sa fa tau no ina le so ia fo ina ia onga malolo ia lau pois. Ia onai o tama itai ia sa ngai le a onga mo fa tau no ina la tutui. E ini sio onga sa fa pe ona momoli atu I matua ia ni tusi. E saini mai e matua ina ia pe ia o tuinga fo I mo le vai so nei. Elena fa pe ona momoli atu vai so lente nei. Ia ana ona toi fa mana tu atu ia si tau tuana matua ia I tulanga I pe ona ia ina ia soifua malolo ina le pe ana ia tatu fa na ia o feanga ia vai tai. Mana ia fo ile anga I me tina. Te fa pe ava no a molona tui ia avelo fa. Mana ia fa manatu ia ile ona marela ina le nai manatu fa alia I tu ingor koviti. Ia. Ia nei masa salo foi matua ia tonu fa manino le tusi na wina. Ia. Ia le tuinga mo lo walo alo teine alo tamaitai. Ia mo le pui ngai le maior kanesa. Ia ngai ia mo le sila fia le tatu tunu fa malo e foi ulua onga male fa ya onga ia mo le tapenanga le ia so ia wa pasai foi ia le fia ngai ma fa na ia o onga ia lo tapena ni si va ia o fa nga solo I tu inga pe por kala mele so fu malo lo ina ia malo lava fa malo I a onga le kalesia mal motore se la fai tata ese salonga se pai mai por nei ia fa talo fatu o sol fa kalo fa malo atu I lua onga masunga ia li mata mai tai fa onga vane sunga la ufinga luenga o lo o ina ne tatu fa na malo la mo nga luenga le yaso ia a fai fo isa fa pe sa yesi fa de tonu la chichi ono tu langa fo le usi sta yo fa na ia fa malo ru fo I sunga fa ya onga tu langa mo fa pe la ia me lava tup ia lang papale fo I tatou ia o iei fo I le nei vai aso I le taua matali o fea mga luenga o le nei fo I vai aso ave ta vale ma lola va mo nga luenga fai o le nei aso ave pasi ave ta vale la ititi ave loli ave ta vale le van ia ma lola va mo nga luenga fa atino le nei aso ma lola va mo tau singa songa le mu ia ma lo fo mo fa masau le sikai masau le sikai ia tau tuana ane tau longo la val tatou por kalame ia ole o lele o saunga le mula o tele o si o tatou atunu ia nailo au pea e tau aveina le pasi ma lo lava mo ngā luenga le nei aso ia fa peo le ua a ngai le pasi malanga muli ia se I tau tuana ane ai le saunga le mua tau ave ta vale fa to le lo ma fa to ave le pasi o malanga muli ale ia fa to le lei o fo fa na tia ia o fo fai me ita o uma le aso ia ko so le longo le pasi nai vaenga ia mo le tau longo le tatou po kalame tau to na fo pa sese ia o fa ki ngai le ta vale nai tau ave ta vale ia nga lue fe lango mai le ngata fo ile ia le sita vale le lungo le ala tau ai fo ila o ta vale o uma nga lue ngol le yaso ia malo la vanga lue vi ia le lo fo le tua e u ia I lui ma me fe ngai le nga luenga ia ma fo linga o iskanga kan ngai yaso ia o le pole o lo malupu ia lava masanga le mu tau no nga fe o nga luenga tau ave lau ta vale ngai le fale ia tu alalo le tatou Suluaulama se tau tuana ane lo saunga le mu lau tele le ngata isi ta vale lunga la o tele ala malo la tunu le sa valia lunga le ala nisi u fai la tau fa malo stino la Afiafi ia se sila nei nai vaenga ia ina ia tau saunga le mu ia fe au mga luenga le songfo ono le wa e ta ua tulanga le fa malo stino ia mana tu fo ia le no nei fa talo fa tuai le sunga ia to le fo ia malana fo ia pitola au lo fa peona o fo ina mai ia wa fo le fa la lo mo le malo le tato tunu mana ia lo no winga la lo ngo winga fa malo stino le ola ia fa malo stino le ola le wa tau nu le fale
Peia le la e whaangalinga le moe. Ia. Koe kula I kasi ai. Koe kula I kasi ai. Whaisina au whaamalustino le titi. Ia tā pena mai hoi leo le Afiafi ma le whainga lotu ma vaenga uma. O le Afiafi, o le tātou porkalame le whaamalustino le ola. Tātou ngā lue wawa alua ma le sunga ia tole fua. Tātou Hims Fitness Center I vaiva setai. O le tātou porkalame o le whaamalustino le ola, le whaamanatu. Ia ma le taulongolongo. Ia manatua sau whaamalustino po le ale taimi. Ia ka ngoa whakau I whaile Afiafi la ko. Ia. O le whaamalustino le ola. O le mea ai pāleni. O le tino pāleni. O le tino momosi. Ia ma le soifua umi po le soifua whaaloloa. Ia o le whaapoponga leo le tātou polangi. Tātou porkalame. O le whaamalustino le ola. Saule urol polo fape ya makalon fa yo vai as ela lucio vai as lo tot pa lima on fit vad lima sfur o ila kan fa umila kik kai la lewa umala complete la ka so comande ya claro as lo tot pa lima on fit vad iva sfur ya one more on sa kau ket on sa ya pas lo tot pa lima on fit vad iva sfur ya nawa kan ai mai ele kau ke leo o lewa complete ka ko whakawhaka o lima nanga e lako ile koko koe whaalusi a whapeo ngai sa sale ngai ngoi roki ia ngau e vai e aska mai kanga ngongi whafo te aru te whaiwhai me ai ia whaftai Exercise is life. Whamarustino o le ola. Ia toi tali mai tātou porkalame. Ia se whaapoponga leo le taulongo al tātou porkalame le Afiafi o le whaamalustino le ola. O lo lango ina e le HIV/AIDS. O le whatawhata vai po le TP. Ia ma le Kanesa. vaenga le kanesa. Ia peo na whaatino le tuinga le nei aso. Whaanga solo fo ia onga. Vaenga ia le soifu malolo ina. Ia o lango mai mo le tātou porkalame le na o le whaamalustino le ola. Ka ua ia le ngai vai tau. Ia. O no le mau whaamai o loa ngai mai. Ia e awhia I tātou. Ia e whaamalulu aku pēr whaapelenga e kausau whai umanga. Ia le mawhangwhanga o lau ngofo wai o le whale. Ia. Ai koe laku lo markama ngā ia e toi tūla I loa te alu e whaitau whaamalustino. Ia maa e fui o le savali e pēr meren kau whaasingo mai ko ingange. Ia pēr savali melen tau mana o le ko ingai. E mo moli mai lunga o le TV. Ina ia whapea ona a ngai iei mawhauwhaunga o le tātou atunu. Ia tā ua le whaatino le savat. Ia le fōringa mai kaule ali whafo. Ke savali vali ia e kongo le whali. Ia. Ia le fo e kongi li mar ko inga ronga winga e whapopo e maleo pe kaufusu. Ia. Ia rona winga savali ala vai so ia mo mana ia ke le nga whaamalo skingo whaumene ia. Maua singa se 10 minute. Ia. O fiu e lava lea. Kua mana ia. Se fulu fai whaatolu maua kolu sfulmingu. Ia. Ia na ia o le taulongo le al tātou porkalame whaftai le langolango mai o le tanga a vaenga o le soifua malolo ina. I le tātou whaamanatu lea o le whaamalustino le ola. O le tausami pāleni. Ia o le tino pāleni, tino momosi. Ia ma le soifua umi. Ia o le whiau leo lo taulongo le tātou porkalame o le whaamalustino le ola. Whaftai sunga ia to le foa. Ia wawa alu malau e EFKS TV. Ia tau mwhai ia le whaamanatu lea ma le whaalau iloa. Ia whaata se fo I malangolango mai e vaenga le soifua malolo ina. Ia ina ia kou ka pe soifua malolo ina. Nei vai tau. Ona o le mau whaamai o lo fia isi tātou atunu.
Manatu la ka ko nga imosine tatou whawhiwhianga, ia tau wasai ei foi o porkalame, ia toi tariu mai, ia ona toi whawau leo o tatou Suluaulama. Usile whaafofonga, ai se iyo utala o ina. Leo langa o le tama, Samoa iso o se aina. Ua te leo laua mama, ona o lele amana ia ina. Ziona si ule o taule, langona ufitia i wha o sosonga. Fofola nelo fala, tala tala o ngā whauwhaunga. E mala mala mai, ala uma mole savalina. O ala mangi whainga tape, taia po I o ele matangi. Maua alo whaatua tua, malu e male whaamau. No for ilunga, sauni mai taule taua, taua faale ma fau le tino male faale anganga. O se usomoni, mana tua oe itaini uma. E ui inava, ivasa e feiloa I italo sana. Savali male tautala e faali ai o inga tau sa afia mataatata sululo titi palelo uluma esa asa o e ole Samoa e te tiua I le Pasifika awe tama Samoa Tato amo fata silota pao pao ole fola ngale faya to atasi awa ole atua la valeta utai alola ia yo faiva to fili maleta utuaina o aina maekale sia wane ifa angalo usala tama Samoa ole atua alola ia ia faila to filima le tautuaina o ainga maekale sia wane I whaangaloina lau sunga I le ao le malo o lau au fai pese le mai samai o se whaafonga tuila manua e mua ai fiafianga Samoa na avele mua I le atua o se whaafonga Yeah.
O te whātulou, au atu ila mamanua, pa pewha e Tapuaiga Samoa e sip. Manatu sangone savai olo afia I le paia o motu al Pasifika la mato o patalo top. Tuila manua o fua matou mai ngā o ma nai au tuila le tio mai le sivaenga mene toi fo ia fia matou o mai nei au tau no mai au tau na kapi o matou na kapi
ia nei tu fasili po ai le wa fi ya toi te liu mai tātou por kalamel Suluaulama le vaenga la Afiafi nei Afiafianga fa no fo malu ai fo ia le mai ai o fe au manga luenga o le nei yaso to e watu fo fa malo ile ngata ia i tātou i Samoa nei ia fa pe fo nei tātou pa anga ia tunu e mamau fa fonga mai tātou por kalamel Afiafi malo la vanga lu te langona ile vaenga la ka le Yoi. ile i kingi le Afiafi la to ile i mai a ia fa malo lo si fa le la so mo ne ga ya Yoi. fa le ko fa vai ya ko ruai ku la ko ko Ala e ka walu ai fa mal feito so a se ko foi mai fa le lua le ko ya anga ilo fat ile fata le tamale ka le sia ila na la fongal na ila na fa upungal na to pa wale ka to mele to umalo yo ko pa wale ka ese fo ile waka fa longo ile fonga ile fa upunga to ina ya wa ko fa longo fo ile fa winga lo ko la ya o le winga ya ma ko i fai ya fa umale dei fa umale dei ya ko pa wale ka ko longa winga ko pa wale mele ko mo ko fai ile dei ya so le ya ta u fo ya na tu ala lo ya na to ina ya ta pena i pe arma fo fa ya o fianga ia i fe o mga luenga afa pe fo isa ise me sa fa le ton ya sa lua fe se ia ma se sio uso a fenga luenga o ko fa ka lo fa ma ai le umal le yaso ya na o fia le fa fese ka ia o me fina fo na fo ia awal te malua ma e al mo ya ina nei fai ma venga ma fa ia pe o ese skula nga fai kanga ko fu ya le ya le o prara ia pa ho ia wa ma o ku kala yo maliera o loko ma o foi le ia ole pole ia foi la malama la pico mai me fa pena ia mole ole winga na tala to ina ko pa wale umalo ko pa ko lua ku la pe ko kasi umalo ya malo fa malo lo si fe au manga luenga le yaso ya itiu te ma fai va po fe lava sa ngaru lue ai ya malo lava ya tu fa malo le au tua vai tua ina nai tatu ainga le ngatai i polu nei ya fa pe foi manono a polima masala fai ila to no fai i o il fale i ainga e tautua na i tatu matua ya nga i tautua le nu wa me le nu la fai ya e ngata foi le fai nga lu nga le ka le sia ia pe ya ka mai e mua o sa le nga lu nga le ka le sia ta pena o le uso foi ia le fai mo kanga ka ko ia ka ke mai pia sa ka ko ia ngale wala au ai kwa ia soli si fai fo saka nyaka kalonga le le lau kasi ngai fai male moa male lau ia ia e fa malo ai mo to ia wa to le tu atu ai ma to ia nga lu ngai fa ki ngonga ngai va nga ai fai li ma averi nge me ali ma le uso le kwari ele ngata o le whainga o le talana e wa i fungi moa mangi ala fa fi fa longo mel va nga la fa unga kala so la ku fa pa lengi ku fa pa lengi au ngai misil kala nga mo muli yo vai ta o ia fa me fi foi la ia le o la to la fatino na ia te fo ia o fai mangalo le uso kwa uam fai mangalo le mena fai kwa fai maka ko kwa ia fai mako fa pa lengi ko nga me nga fa ko lung fa ku ia ko fa pa lengi la fa ko lung fa ile pa lengi ngala mo fiu fa ka ka polar ke me pa lengi ai pa malo tu ai le auto tu ne yaso ya malo la mo fe au manga luenga le fai ngo fiel tau tu ina na tatu ainga ya au tiu te lava fai va ya o to finga lava wa wala una ita to le tua vai ka ko yesu nga luenga wo fies fulu le umile mo nga luenga ya ka ko fo ile kwa ya ko fo ile kwa ya so ni la uso la ya le ngaten nga lu ina fo outa ya fa pe fo ya fa masangi ko fu nga kai yo ya wale ina imale tau maftanga tamam tina
te langona kawi tau le ana mo le vai tau a fa marolo pesi per fulu te tu na tatou atunu fai per talifonga ta haua lava le fa malusia le fa malusia fa ta haua le fa ngol talifonga le fa malusia ngi ke fa walu se si fa per fa mele pokala mele wali le fa sa tv wo fa malusia ka fo ke fu fai me se kusia se si la forma le ai le fa malusia ya fa taua fa taua telefonga ya ole no fo va no fo nga fai tele ya le ngata fo ile ya ole tafina o au le ngata il fale ya le nga mai fo no fo nga fai tele ya mana ya nei me fa ona po nei ngai vai la au nga fa manga ya ia le manga ya vabe ya ngai ka mai fangu sine taisa nau fa nga tele nei vai tau ya so soani ya ipe anga e mai no fa fai tele ya nei lapta inga lava ya siliale foile le puipuia e nai lo le ko apa ku ma sa le ya ta ua tele fa manatu le mo le malu le tatu tunu fa ta ua o le fa ta ua wana i ama ye le vai ya po le sila fo il tulanga pe ona ya lapta inga o fa pe on tu ina mai ya ele soifu malo ina mo le malu le tatu tunu ya ele ngata fo ilaile ya me se fo yo le tatu fo pitola au fa ya o le tau longo ya moli atu pe le fe au ina ya anga ipe iluma ya le fenga ya yo le tatu tunu uma le puipuinga ya e ala fa ma yo lo fa pe ona fe ai yo tatu tunu so le fa ma le monkey box le o Australia le sa mo ya Felix le tai pe se tani susu ya te langona e o lo foi Australia o te le foi le va no o mai ni ya ona ya tunu ya lo te le nei tatu tanga tama tatu tama fa na ya nai na fa pa ifu ya wa kaunga ko malama ka ko ngofo ka ye ina ya o mai foi nei tatu tunu ya ma fia i tatu ya pe la le tau longo ya tau na le soi fu malo lo ina lo tele ya manai vai nga ye tau longo mai le soi fu malo lo ina tatu no fo uta ya mo le fa tu ma wino le tatu malo lo ina ya o le fe ngai tatu mar ko viti le fo wa pesi fulu nei vai tau ya tau la von tatu fa tete ina nei te wa a fia tatu po le ale ma lo si mai lo o ki ako e mai lo ya o ki a to a tatu mana ya le fa lo le fa la lo al so fo malo lo ina a wo lo wa ya un fulu ya tau malo lo fa ya tau malo lo mo te pesi fo le o le pui ngol pe pesi o fa pa wala no winga sa te fulu nga luenga yo no winga pesi uma la fa nga luenga le fulu ya ele ngata ile a le masalumia yo e le tawala e tawuna e anga iloa e fa tino se tulanga pi o le test pesiaki fa lau siaki ina ia mautino ia ma ele o afia o ia ona fa itete ale il fale se ite ale fulu ia fa to anga mai le mo ngat o lo fa nga solo pe nga ia a mo lo a ngal fulu ma na lo nga ile to tua fa tali mai ile fa nga luenga mo le fa nga lo siaki po na o fulu ia po mele wa fi o covid ya nei va nga fa pena ia na fuale ia io le la sanga mo e fa no fu sel fale ia mo no o fulu ia ai fu iskam si fu kanga fu le nga kale a o kolu kale ga peso fulu mo folo no folo ai ele ke si amo la me ya fu fa langor ka ko le mau a unga moi o fulu ya le o a unga foi le fa tupu o ina ia faiona malolo ya nei vai nga na mole o tau longo la so fo malolo ina lo e mo tatou ya no lo pesi fulu te minei fa malo ai le tanga lo ngol so fo malolo ina mai la wale pulenga ma la fa nga lo nga atoa le ngata i tatou fa mai tele ya na vai nga ese ya fa pe fo ia
fal mai fal tu malo upolu nei ia ma savai fa malo atu tatou por kalamel nei Suluaulama ia ona o le ngalu e pea i le tau singal soi fo malo ina lau tele si tatou tunu fa malo atu ai le ngata fo ile a o le fata o tatou tanga luenga o leo ya fal pui ma le toi fo taina i le vainga o saunga le mulunga le altele ya nei vai tau pista to ona o ta e maonga ia au lo nga lue pel tanga luenga ina ia mawol tatou soi fo malo ina lau tele o le saunga le mulau tele saunga le mulau tele ia e ala i le tau singa le tula fono tatou fa malo le mo tatou tanga luenga le ngata fo i tatou officiale le i pia ia e fa pe fo ia le official o fa tu malo official leo fa talo fa tu ai fa malo i le komisina sui komisina fa ululunga vaenga ese ia fa pe ia le lo la fa ngalo ia lo fi tai tu ngawa le sanga le mula tele si tatu tunu malo la mo ngalo nga fa tinu ni yasu fa talo fo i le mtanga luenga le tineimu i la tau fo i lo fa pe ona fa ile nga luenga pito sili au na ta ua mo tatu tunu le au nanga ia pe fa ona sila fia lo fa nga solo ale por kalame fo le Faamisionare ia o lo a wai fa tasi le mtanga luenga o le soifua maloloina ia fa pe fo i le mtanga luenga o le falpuipui o leo ia ma soifua maloloina ia fa tasi la mal mtanga luenga le o fuimu ia o le nga luenga o lo fa pe ona fa o pe fuimu ia o le longo pui ali le o le malo le tatou atunu ia matali vala au e pe ona tuina mai o le a lava le fa lave tupu vele le numero na iva tastas le iva tastas o numero na tali atu ai ia pe mana o mia se ambulance ia nga iatu ia po le a lava le sosoan ia ua foi nei itango fia lo loto pe ava pe tele atu fisili langa pe o tulanga na o le so engana nga yuso ia e fia mauti noa po le ale tu ainga fala vela tu sosoani ia o atu sa o ama watu sosoani na le taimi lava tu po fa fitau ia le ngata tai pela o le fa fitau le na tupu i afenga le vasolente nei i le tavale le na mu ia ele se vala au sa i le mtanga ruanga o le latou le lipoti ele se vala au sa o le live o le tangata na la ko pika pinga i lunga o le telefoni la leo la to wanga yetu ya ona i vala la itina e te tau ona fa i lo mai le official tine mu ya ba fo na batul so mana ia na vaenga ia o le si vaenga ta ua pe ia le fa long fo lava yaso ia o le toe fa mautu le o so tanga a pulenga mafio anga male o nanga le ya ona e pe ua tau e sele anga ina sai ai ia o mbol me foi le a pisal tua oi o le alu e se matai o le nu e alu ya wa le fa file mu al na ata wai ma ata mai tila o le tele ia wa ku ia ia kau ai ai ngofo ia le yo was le pe yo so ia afia ko ngi mar ka fu ko inga le am ia pe o tulanga na pe o le tau ia ia o tau to e fa mai ia le so ta inga le ina ia va na fo fa fita uli tu e tau nu atum tanga lu ia la um faina fa mtala mai o le mele o la kamala le ia o kamala o ko ke o ma ave ya fa fa ngo fia ile nga lu nga tanga lu nga ia wa e mo fo to nga me fo ile e ma faina longo mai ya tau nu atu ia wa kele kula ia e ma faina o le fa la vela ves kama fa la vela titi yo isi tulanga onga yo no le tuain tau nu atu la fa nga lu ia al fa malo le mo le fa nga lu nga me sila o le leo ina o le soifo malo lo ina o le tatou tunu ia ngata ile a le soifo malo lo ina lo tele fa malo ia ka le sia mala to o nanga ya fa malo le conferenisia le metotisi e ka le sia metotisi le na fa umaina le sona ya ia mana tu foi le mo na ia manoa e a se ina ia inga ila to na auto fa mai tunu e mamau mo nei nei temi nei ia e filo ai mana ia inga ia me se ai wa le vanga fio mai wa le nga le
Yo, Ke me o faisi umi te. Le fa tātou mo lo le va no ya siasi mai ai. Ia o fitau le lava ma le conference. Ia, mo voi la le va no ya ia sina ya inga. Ai le to e auto va atu mo atu no. Me mama. Mana ia fa malo ai le Palestine ia ma le whaululunga le Kalesia o le au whainga aluenga. O le nofo asea o le au whainga aluenga i sunga i tausi matanga aluenga mo lato whaletua. Ia ma le loa loa le Kalesia i untulanga whaalupe tangata lotu. Tangata lotu ma loa. E le titi fo tape nanga al whaamoe mo le tausanga. Ia ona o lea ia ka ua wa le anga ile ilu mo le Kalesia. Ia mana tonu whaata oto. Ia mo le tu mau peo le ngaluenga fola le Kalesia e maise lava ia o le malusia o le ola wha le nganga o tangata. Wha malo ai le Kalesia me tutisi. Wha e wino la tau wha moe le asona nafi. Wha malo fo i le tātou Kalesia e whakasa i le ofisa tūtutonu. Lau al fono tele, lau fionga le taitai fono, sui taitai fono. Ia wha pea le sunga le whailau tusi. Ma le tau tupe mau tau whaletua. Ma lo lau wha tau i whiau ni aso. A mga luenga. Wha talo fo i le silsila le lau atama le Kalesia. Lau fionga i le taitai fono. Sunga le toina ma le whaletua. Ia wha pea fo i le whailau tusi. Sunga le toina ma le whaletua. Ia masui umo le lau a fono atama le Kalesia. Ia malo lava mo Tapuaiga ma le whaatautainga o le nei aso le ngata fo i lea komiti no wha komiti le Kalesia wha malo atu lau por kalame le Suluaulama ma le au unanga le tātou EFKS TV2 te umasa whaatino le nei aso ia mtanga luenga le tātou ofisa tūtutonu ia wha malo atu wha ululunga mtanga luenga ia se i wha sopo fo i lau whainga luenga atoa ia i wha au whaatino ina le aso malo lava wha peo leo tau anga ulifale ia vai saunga le mu vai saunga le mu a ngai fale tau no manuia ia fa tali mai nei tātou matua mana i tātou ainga ia fa tai foi mo la tu Tapuaiga fa malo ile i manuia ia fa mga ruenga le nei aso ia manatu ona le wa tātou la lata ile taimi o tātou sauninga loto le Afiafi a o tātou tofi le Afiafi nei o sunga le awa malu fa no ainga ia le sunga ki le po ione o le Kalesia e whakasa i salani ia o le tātou tofina mo le nei Afiafi ia e manatu o le a mai mo mai le tātou atunu inisi o whawhiwhianga whaleanganga pesenga whaleanganga ia tādi ai le taimi o le tātou tā penanga ia mesi o le sauninanga loto le nei Afiafi I love it.
Samoa mapu mai fe au mga luenga o le nei aso. O mai se o tātou Tapuaiga le tua. E le to ta ua lo ingo ya kopo au Israelu. A wae peo se li wa e fi nau le tua a to matangata. Ma wae manu malo. O le talo mo le nganga pai. Le tua mama nae. O le tua u le mana ma le malosi ma lava. O mapu mailo atunu I fe au mga luenga o le nei aso. Se o mātou si atu le taulanga o le whamanu I la ufio. Ai pangalea e langona ina lava lo mātou mativa whale nganga I o luma. O le ala leo lo mātou te talo I lo lava nganga pa ia. Se e whatumu mailo mātou whatau wā. Ia whaia ele nei Tapuaiga I le whamaoni lava. Ma maulunga ele vi inga o la ufio. Nei se iao o I le whamamau. O le tatalo le ala atu ia Yesu Keriso lo mātou li ma le whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. Tus filfilia mo le neiaso. O mo maile le tusia kenese. Ilona mtau pe tolus ful malua. Leo whaitawina le whai pe luas ful malfa. Se e whangata mail whai pe luas ful maleiva. Whafonga maia, ia fionga pa ia lo tātou li. Ua tua foi a kopo e to tasi. Ua la whanga tua foi ma le tas tangata o ina o ina. Ua iloa foi e ia, ua malo ia te ia. O na pai atu leo ia I le whainga o na sui lapalapa. O na se e leo le whainga o le sui lapalapa ia kopo. Ina o la whanga tua ma ia. Ua whapea mai foi. Tu mai au au walu au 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 tali atu ia o te le tu ina tu lava o se ia e fa manuia mai ia cha on fa pe mai leo ia te ia oi elo ingoa on tali atu leo ia o ia kopo on fa pe leo ia e le to ta ualo ingoa ia kopo au Israelu Awa e peo se ali wa e finau I le atua a tō matangata. Ma ua e manu malo. O fesile atu foi a kopo. O whape atu. I nā tau mai ia o lo ingoa. O na tali mai leo ia. Se ale me ua e fesili mai ai lo ingoa. O na whamanu ia leo ia te ia I le mea. Tau ina ia whamanu ia mai le tua ala ilo tātou whalonglongo I lana fionga pa ia. Tu mau tu pe ia te ia lona lava vi inga. Nei se iao I le whaavavau lava. Amen. O le launga le sua whamamalu le tua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. O mau le matua le launga ma le tusi na whaitawinu nei. Ke nese tolus ful malua. O lona foi upe luas ful malvalu. E whaitawina e whapea. E leto ta ualo ingoa ia kopo au Israelu. A wae peo se li wa e finau I le atua a tō matangata. Ma ua e manu malo. O le manatu au tua le nei aso. E tusa ai ma le whasinonga le tus whaitawaso le whakasa e whapea. Li ua e ala ia fianga o le ola. Li ua e ala ia fianga o le ola. E le tau whamatalaina a fianga o le soifua ma le ola I so se tangata. O no mea sa tutupu ai. O nisi o a fianga e mawhai o li ua le tangata I le lelei. A nisi e le mawhai. Le winga leo lo au mai e le manatu au tū. O suinga le lei e ali ali mai le tangata. O no mea sa tutupu ai. Whapena le ata lea e whapapula mai e le tusia ke nese. Na whaitawina nei. O le tala maasani lava I le solaanga le tamo ia kopo mai lona uso e sau. O no le fefe ma le atua tuvale.
Le lau sa uni to e fo I kanana. I lona inga. Ina uma vai tau sanga e tele. O au nai ala pana. Le tamao ana va. Fo I mana vai to lua. O ana o una fafine. Mona atali e sfulu maltasi. Se tapenanga tele mo ia malona inga. Le to e fo I kanana. O asa tapena lava malele mautonu. O fe I iai le malanga. Ai sea. Fefe mātua tuvale. A wawalonga tala. O lea saulo na uso e sau e whawhetai iai lana malanga. Alu ese ono le fia mapu ma le fiola pea. E toi foi mai ma le mautinoa. Lona taununga. Taunu le malanga I le alio ya poka. Pai mai leu wha mua ya kopo. Lona inga le isi tu o le alia. Aua nofoto tasi e ina o ia. Afianga o le ola. E mafua e ono tātou fia nofoto tasi. Le mamafa o whawhita auli. E mafua e ono mo mia se taimi pānga noa. E mafuta tuai le atua. Pai mai au nofoto tasi a kopo. A tau wivi ai ma le tasi tangata I le po atoa. O te leilo se tau wivinga ua umina wafa pea. Tau wivi mai lava I le po. Se iao ina ao. Pei tai o le tala kenese. Sa manu malo ya kopo. E uina umi se tau wivinga. Umi se taimi o tau wivi ai. Ana le tō manu mo ya kopo. E le tu ua le sa la whanga tua e anu loa. Mana ia le iungo le whinaunga. Mose le lei. Ao se o langa manuia. E le ngata ina wha manuia ina. Aua sui le ngoa. Pai mai le foi upu o whai mamatua. E le toi ta ualau I ngoa ya kopo. Ao Israelu. Awa e peio se li ua e whinau I le atua a tō matangata. Ma ua e manu malo. Suinga whaulea mo ya kopo. Mai to tono ti ngā. Ai whanau mai ai le whaeina. Ya kopo ua vea ma Israelu. Li ua mai le ya kopo fefe vale. I le ya kopo. Ma le ya kopo ta milo milo. Ma le nofo nofo solo. I le ya kopo wha manuieina. O le to ya kopo tau muli muli. Au a vea ma ya kopo whinau ma manu malo. Mai mea whainga tā o le ola nei. Tau wivinga sa whai ma le loto atoa iai. Tau wivi ma whinau ma loi mata. Ia whaasao ina lo nā inga. E uile ma mawhatu o le avenga. Sa whengai ma ya kopo. A ele ia vea lea ma mea. Na wha vai vai ai o ia. Sa whinau pea. Whinau ma losi. Whinau ma le whatua tua. Ma le ola tal tonu I le atua. Ma ona manu ia sa mai le ola. Ma na ia le iungo le tala. Te le swinga wali e mai le tamo ya kopo. E le ngata inalu etu. Ua to ia foi wha manu yanga mai le atua. Ai ua sui foi lona ingoa ya Israel. Li ua mai le ya kopo saisaitia ma le mafatia. I le ya kopo whinau I me le lei ma manu malo ai. Li lalolangi fau lea. Ua sau nia ma ta pena ina e le atua mo le tangata. E whinau ma ta wivi mai te tonu o mea ti ngā o le ola nei. O te manatu o se whiau fo I lea le tala lei mo oe Samoa I le ne Afiafi. Ao mapu mai ai whiau mga luenga o le nei aso. O whamanatu mai pea ia te tātou. Le tā ua swinga fau. Male le lei e tutupu mai le soifua ma le ola. Ono whaafita auli tātou te whenga iai. O manuia e whanau mai tu tono ti ngā ma whaafita auli. O le whaeina lava lea mai le tu. O le matu pala pala. Ua toina mai mo le tangata whātuatua. E whinau maui mai tu tono whaingatā.
E te mi tātou te langona ai le whewhe vale, ma le pala ai. O langona o le whaavai ma le musua e whinau mo se lelei. E voi te mi tātou te taa milo ma mau ai, pe ao ina lutia i tātou i whawhita auli. Ai au fo no tātou seu le manu ma tangai le ngalu. Awa e te mi sa o il tātou whinau. E fo le te mi tātou te whinau vale ai. A tu tupu mea ia, tātou te mo mia i lava se taimi pānga noa. Se i mapu te isi ifo, le mawhau mai whawhita auli o lola nei. E moe mana tu natu e sa ili se tali. Se tali o le mauwhesili. Ia toa ai le savili ma le mantangi, o mea tu tupu i le soifua ma le ola. Ao le avano le leifo i lea, tātou te tau wivi ma sa ili ai le atua, mo se lawe ai, ao se wha manu yanga. Se i tō mai manu, a wale whainga malanga alu a inga, o lo nu, lau e kale sia, wha pēa si o tātou o tunu o Samoa. Ao mai le nei tala mo i tātou, te lelo tātou mawhai, e whina wai mo se taununga le lei. Pea whaia ma le whātuatua, ma le loto atoa iai. Ia e au fōi ona sila fia, e lo tangata uma e ui mai tu tonu mea whainga tā, ma ti ngā e whamanu ieina. E iai e sao ma manu malo, e iai fōi e pā u ma toi lalo mai iai. E i tangata wai ai suinga le lei, ono mea sa tutupu ai. E iai fōi lātou wā tili ai, o na wha maa ina o lātou loto. Ao le ki lea, mo le tangata fi whai manuia, e ono sa, e wha palpale, e loto tele, e tali ti ngā o mea tutupu i le soifua ma le ola, po le a lava le umi, e whina wai. E o le nā ma le la ina, le tele o wha fita auli o whea ngai ma lo tātou o tunu i le nei vai tau, e whai o wha mai, o soli ngā tū la fono, pa o le tau o le soifuanga o loa ngā i pēi lunga, tā lofa le whinau ngā Samoa, o no a fianga o le lalolangi ma tau o tutupu mai ai, e a leunga e tau sili, a e tinga ina ai le tingi, a fia le tamau a inga, a fia le soifua maloloi. O le fasili, e whape wheono tātou whinau, mo se teimi umi, ma manu malo mai ai nei whawhitau. O le talia le whailaunga, awane o tātou tuua le atua e alu loa. Aua lava nei mamunu ese, le umai o le whatuatua, le atua le e whawai ai Samoa. Ia mana tō pēr le atua i le tātou whamomua, whinau pēr i le atua, ma le loto no sai. Se iau ina matala mai whai tutoa o na manuia, ono tātou pale lea ma le fia. A vea whawhita au le tutupu mai, e whanau mai ai ni suinga le lei, i to tono lo wa inga, to tono lo nu, to tono lo malo, fa pea so se ka le sia ke siano i Samoa. A wao ti nga ona nafi, e fa ton fola wa ile so mata yao, fa manatu le tala lei, o manuia e whanau mai to tono ti nga ma me whaingata, o se suinga le lei lea mo le tangata whatuatua. O Yesu o le whāteita inga sili le soifua mo le ola. O ia lava o le atua o li iua whapeo se au auna mo le tangata anga sala ina i whaola ina. Lon maliu mo lon te tū mai le oti ma le tunga mau. O se whamanu yanga mo le tangata whatuatua. O ma whaia na li iua le tangata anga sala a vea ma tangata ua whaola ina. Tangata saoloto, tangata ua whaamangalo ina. Usafanga i tātou umailo na malo i whaavavau. E a whai e tū mau le sala maumoni. Ma whātua atu i a te ia. Ono Yesu. Amen. Teo tātou pese le pese o saunia.
tātou tālu sanga. Seu tātou wifo ma te tālo i le atua. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia lava lo suafa e whāwawau. Le atua lau fio ananafi o le aso mātai ao. Le atua na e whaia le langi ma le langi le amatanga. E ao i tangata umo na vi ia lau fio. Whafo iatu le vi inga o le whanetanga i te tauai. O le ala leo le poto mai o lo tunu i le neitu la Afiafi. Mapu mai fe au mga luenga. Se o mātou fati se pese. Malangi se vi o lau fio. E sulai na ilo wa lofa ma lo wanga le lei lo mātou wola. Awa u mawai fe au mga luenga o le ni aso ina upo. I le manuia mai lau fio. Mātou whaftai le li ielo mātou tamaa. I lau tau singa alofa i a Samoa. O lo manuia o na taitai. Taitai whale kalesia. Taitai whale malo. Tonu a inga. Pulenga li ma whai pule. Se ia o lawa i le lo loa lo watunu. Vi ia lau fio lo mātou tamaa. Iau whamanuianga ese i lo mātou watunu o Samoa. O le ngatana e whamanuia i le sami malona lau ele ele. Ai whapea fōi o nā tinae. O whenga iai le aso ma le aso. A wale tau atina ina o lo watunu. Mātou whaftai le li ie. I lau tau singa i nei tina ma ta mama tua o lo watunu nei. O whaia le whaiva, le Tapuaiga.
ngā luenga ma whi au alu tunu I le aso ma le aso. Vi ia lau fio, a wai ui lava I malanga ale maliu ma le oti, mai se ai, o le mauwha a mai whapesi ai mai le nei vai tau. Mātou te langona ina lava lo mātou toa whi mālie. Langona lo mātou mā whana, ono le whātasi mai o lau fio. Mātou whāwhtai le li e lo mātou tamā. Ono lo whaonga ina o tangata I so se tiute ma so se whaiwa. Wai wala wina ai. E le ngata I tutonu o whale whainga aluenga. Meise o le whatua inga tausi tutonu a inga. Mātou vi ia lau fio. Ai whapea fo tutonu o lau tala le lei. Wai whaonga ina ai o mātou tangata. Mātou te langona I lava lo mātou whātau waa. Mātou te whawhetai atuai lau fio. Ono nei mea lofa ese. Wai whaonga ina I o mātou tangata taitotas. Mātou whawhetai le li e lo mātou tamā. Ono lau tala le lei. Wa whaatala le lei nai Samoa. Maso se tafa o le nei lalo langi. O mātou fulitua mai ai. Tū maanga whanupo. O mātou whaasanga atu I lau fio lo mātou tamā. Mātou whaaftai le li e, o lo manuia lau e kāle sia o ao, mai lava le teitei whono, lau o le whono tele, le nofo atoi e ina, me se lau whainga e ina, me se lau whainga aluenga ngā lulue, I so se whata whaitaulanga, se iao lava I le loa o tangata whatutua. Mātou whaaftai le li e lo mātou tamā, o no lau tuspa ia wa o mai a te mātou, e whāton wholau I lo mātou ola. A aua fionga pa ia o lo iai upo le ola, e a au ina ia mātou whanau, a wase lumana I manui o Samoa. Mātou whaftai le ngaluenga lo nganga pa ia, e musu ina o mātou loto taito tasi. I teimi mātou te vai ai, a o lo nganga pa ia e maua ilo mātou mawhana, e maua ilo mātou loto tele. I taimi mātou te whengai ai ma whainga tāo le ola nei. Whasili la mātou whaaftai le li e, o no Jesu Keriso malana whaoltanga. Na ia ta pena ina, mo I mātou tanga sala. Ia I lau fio pēle vi inga, o le whamanu ma le whanetanga, nei se iau o le whavavau. Au mātou tutalo I lau fio, e sao matonu au whamasinonga uma. O lau fio e ati lau sila whanga I le loto le tangata. Se ia lofa whamangalo mai le I whongalo tunu o Samoa nei. Mātou whatu ese I lau fio. E a whai o le tonu ma le sao. A mātou whai unga whai le aso ma le aso. Mātou whangalo lau fio le tele o taimi o lo mātou ola. Whamangalo Samoa. E a whai o se seela na whamuamua mai le taimi. O mātou whaangalo lava lau fio. Ina o mātou maua le manuia ma le malosi. Whamangalo Samoa. Pe a whai ona o na tau I mātou o tangata kerisiano. Au o mātou le sāwa wali ai. E tusa malo mātou wola I aso whaiso. E le tau whamalo lawina o mātou whale tonu le li I. Au aua lona e sila fia. Lo mātou le whamaoni. Ma lo mātou wola whaafolinga I luma o lau sila whanga pa ia. Au mātou te talo. Le avea ia le toto pa ia lo mātou wali o Jesu Keriso. Na whamalingi ina I lunga le sātauru. E whamamaina I o mātou tangata le ato toa. Au o mātou te talo I lau fio. O le tua o manuia. Whau masoloi le manuia I lo no whali. Au lau fio fo I mali e o mātou manao. I mele lei umalava. Se e whamanuia mai le Tapuaiga lo tunu nei. A mata mai lava I maunga te tele. Se e o lava I se au pito I titi. Whamanuia li taitai o whainga malo. Mai se ai o pulenga ali ma whaipule. O whianga iai ma tiu te ma whaiva. A wase manuia o Samoa mo a tai au. Mātou te talo se e whamanuia foi. I so se kale sia kerisiano I Samoa nei. Mātunu e mamao. Anga leilau fio I lau e kale sia o ao. A wātiu te ma whaiva. O walawina o whianga iai. A wālau tala le lei I tonu Samoa. Malona tau atina ina.
mātou manatua nisi, mau ai whanoanoanga, le nei vai tau, o nol malanga le maliu ma le oti, ia iai le nganga wha mawhana whana o lau fio ia dei lato. Mātou tālo se e whamanui e whailele ma pepe fau, mai se foi o le Tapuaiga tamama tina matutua, le ngata i tutonu a inga, o nisi foi o mauai, i ngase ngase le tino i tonu so se mota ngase ngase, ia iai le whamalolonga lau fio ia te lato. Mātou tālo le ielo mātou tama, e whamanuia i le nei ala ata, a meisi o le pulenga, o ala tuai lau tala le lei le nei Afiafi. Mātou tālo i le whainga malanga alu atunu, i le nei vai aso, i e taitai lau fio, e manu iai mea uma mātou te whai le le ie. Ao sa auni lo atunu, whai se malolonga i le nei Afiafi, i e whatasi mai le nganga o lau fio. Maua sa mātou moe maalie, ina ia mawhai ono mātou maua, se aso fau manuia, male fia mai lau fio. O nisi o mātou tālo le li ie, whaatase male tālo lilo i le loto le tangata lavaia, ia whaia pe iai lo whingalo, aua lava o mātou loto. Ao le manuia male file mu o lau fio le tual tamaa, le lofa sitili ese i su keriso lo mātou ali ma lo mātou whaola. Mawhtanga le motisia ma lo lava nganga pa ia, tu mau mai le o mātou lunga o manei, ma lunga o lau whanau le lalolangi atoa, nei se iao o le whaavavau lava. Amen.
Ya, tali mai tātou porkalame, Suluaulama le vaanga le Afiafi toe se fulu ano minute tāle tu la fitu. I nei tātou fisau tu, ia tonua no fale a satu ia ma. Fe au folo nei tae au fi tai tunga ia tātou tofi. Ia le sunga ia ki le po yoane o le whaka sa i salang. O le pulenga fale a lili. Ya, leo lenga whaaftai tele lau sunga i le whaifi au, lau sunga le tofi o ne Afiafi. Ia mo le tāpenanga matango fie. Ma lo tāpena whaaftai sahauni, whaaftai tele mo taltalonga. Ia le ngata fo i lea o le whiau tā ua tala le ia ua tau longolongo ai ia se o tātou atunu uri nei tū la Afiafi. Ma tau talo e whaafo i pele mau, i lau sunga i le whaifi au. Ia, maua pe me alofa o le tino le mafau ma le nganga, ia ua lava le wala au ngā lue ngā le atua, le ngata fo i lea, ia a o wala au ngā ese, le ngata i le tautua i le ainga o le afioanga, ia whapea fo le tautua ina o le tātou ofisa au tū, ia e pe o na ngā lue i le nei vai tau, whamanua tele le atua i lau sunga le whaifi au, le ngata fo i lea le tāpua inga le whaletua ma le no whaalo, ia manua tele le nei Afiafi, mana tu foi e tala feunga le whamalo i le Tapuaiga i le sunga i le toina. Al whaiva le sunga i le whaifi au ia mo le tātou Tapuaiga le sunga i le toina ma le whaletua malo Tapuai. Le ngata foi lea al Tapuaiga le sunga i le whawhengainga ia kōlio ma le whaletua e lupe. Ia. Ma kato ka le sia i salani, le au telo le ka le sia i no tūlang whalupe. Ia malo mo le Tapuaiga ia al whaiva le tātou tofi. Ia mo le o si ngā taulanga le ne Afiafi. Malo. Malo, whaftai. Ia, na ono toi whaono whapi i ranga whaftai tātou tofi. Ia, tu sai foi o le au o le ne Afiafi. Ia, tau miena i alu mo le mana le au o le tala le lei, tupu maola. Fina ngalo mwha moe moe o le tātou tunu. Ia, o tātou wanga i atu mo le ne foi Afiafi mo na la sanga o toi. Ai manatu la tātou taliu atu le tātou potu au tū, ia mo nisi o tātou whaasilsilanga, ia foi ona sila fia le mamalu o le tātou atunu. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below-mentioned competitions and stalls. Competitions and stalls Siva Maululu Sasa Fataupati. Registration fee 300 tala. String band competition. Registration fee 100 tala. Samoa traditional and fun games. Registration fee 100 tala. Food and handicraft stores. Registration fee 300 tala. Variety show and faletu. Registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauwanga mo le whamanatui no leono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whālo lava e whailo atuai el komite o tāpenanga ua tatala nei le restalina mai o i la tau e fia awai i tauwanga o le anta ui lalo mo le whamanatuina o le ono sfulu tusanga o lo tātou tūrotasi i le masina o setema lua afe lua. O le official mtanga ruengo le pāremia ma le kāpeneta i le whonga whale whā o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai e tāpuria restala uma i le asofareile lua se fulma le lua iulai, lua afe lua i le whā i le Afiafi. Tauwanga, siva maulu sa whataupati, restala, tolu se lautala. Tauwanga wha ili Samoa, string band, restala tasi se lautala. Talonga wha le nganuu, restala tasi se lautala. Whale ainga, ma whale mo me taulima, restala tolu se lautala. Wha fifianga su i whewhiloi, variety show, ele se tongi. Mo nisi whamtalanga whafsota i mai whanaya nātu tauli alo ono to lima te si o, po fiso Jennifer Key ono to lua,
o le ave lava le whaamomua i lantou e mua na restala mai. Ma le whaalo lava, komito tāpenanga le tuto tasi, lua afe lua. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below-mentioned competitions and stalls. Competitions and stalls, Siva Maululu Sasa Fataupati, registration fee 300 tala. String band competition, registration fee 100 tala. Samoa traditional and fun games, registration fee 100 tala. Food and handicraft stores, registration fee 300 tala. Variety show and faletu, registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauanga mo le whaamanatui no le ono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whaalo lava e whailo atuai el komito tāpenanga ua tatala nei le restalei na mai o i lātou e fia awai i tauwanga o le anta ui lalo mo le whaamanatui na o le ono se fulu tausanga o lo tātou tutotasi i le masina o se te malua afe lua. O le ofisa mtanga ruengo le pāremia ma le kāpeneta i le whonga whale whaa o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai e tāpuria restala uma i le asofareile lua se fulma le lua iulai lua afe lua i le wha i le Afiafi. Tauwanga, siva maul ulu sa whataupati restala tolu se lautala. Tauwanga wha ili Samoa string band restala tasi se lautala. Talonga wha le nganuu restala tasi se lautala. Fale ainga ma fale mo me taulima, restala tolu se lautala. Fa fifianga su i filoi, variety show, ele se tongi. Mo nise fa mtalanga fa so tai mai fanaya natu tauli alo, ono tolima tasi o, po ofiso Jennifer Key ono tolu lua, o le ave lava le fa mua i lantou e mua na restala mai. Ma le fa lo lava, komito tāpenanga le tuto tasi, lua afe lua. Ai fasi silanga na utau no mai tatou por kalame le Suluaulama le va la Afiafi longo puia li foi si tatou tunu ya itu langa lo tau tu ai foi nei vai tau ai mai se la mele ole te wila ma se Singapura ya awa ho le wila tatou alo tu ye wale ma fo ni era ka ko la kalaka ku ye ya fa pena wa te pena le au siva o le au string band mau vanga na lautongia ia ngai le stala ia lona winga faltau vanga longa winga il mang malo ma le price mo ale tu langa le o singofu ni ya fio nga fu ia o la ka pinga ia la tu ui masalo le ka pinga nga fu ia o singofu wale ai fa wa langa ka sanga ko le me ke langa kamanga il me alofa ye mal kanga lo ya al mela io che la mo fa nga al mele molte wila le ka con molte wila molte wila ya ngai ole au fai fale ai ku mal vanga ia fu pe ia le se fa ulunga lo na winga fai me malia o ia oso yo au nai vanga na mulne fiafio fa salonga al tatu por kalame ya ile nei Afiafi le ala ata le EFKS TV o le televisia lo ainga ia tale tu la fitu ia o le usa mo tau longolongo pe ona masani ai tale vai fanua pe ona le ne Afiafi ia o le afo le valu ia o la por kalame o le la wasina sina lango ina le tatou company el tisan au nanga le sunga ia va suanga mal fatu ia fale mal company tisan lango ina le tatou por kalame na la wasina sina ile po ana nei la falvat ya mai ai ale tatou lao sinsina ia ona o ile sina tatifanga ia fa mai ai fo ile ona ngal tatou ala ata ile po ana nei ia mau mai pele ki o lau TV tatou ona nga ai manatua
tau mai siu i o le tātou pol kalame le nea fiafi. Whamalo lava e mafta mai. Mo le sila fia le tātou pāanga, ai o whaapeang, ai o whiika ngisi le, ai o ngi mea ngi alo whaanga. Whaapea singo, ese lora ua li ia so le. Ia mo le sila fia tātou pāanga, mai mo mai atunu e mamau mai nei, sa mo nei. O le aso lulu, ngā ka le lima, alu mka kolo whaanga. Aso lulu le o tapena e tātou alo whaanga whemoritai. Ma le asfalaile, e le whai vāvā, e le anga fo i le alo whaso. E le anga fo i o le aso lulu ma le asfalaile. Ia tapena mai ai o lo whaanga, pape te alala ia tunu mau, ia o le aso lulu ma le asfalaile leo whaanganga. Mo le tātou alo whaanga whemoritai. Ia tapena mai ai o whaanga, o a tau manga le nea fiafi, ia o mai le anga o le atua, a whaatau toa fo ia malolonga. Ia moli atu le nganga o le atua le soifua ma le ola i le aso atai au. I fi au mga aluenga o le aso fōu o lo whatate lami o le utele nea fiafi, le malo se tātou tunu. Ia, manatu o le tau ulunga le nā, tātou por kalame o Suluaulama le nevanga o le fiafi. Ia, moli le nganga whaafitai tele, ia ilo tautali eina fo i o mātangata i maota malawa. Ia, o le afo isa mātauanga, ia ua pā o papa pe si i fo isa mtalalanga, ia malua me fale ilo tūwhinangalo. E matua ina e mangalo e foi so mātou whale tonu tātou toi whailoa i le tūlai lima i le afiafi atai au a ia manu ia telen le afiafi tō whāsau fua. Maro anti, ska kasikir suka